Der Schneider Böck. Der Böck is bei die Leit bekannt, der flickt und naht und schneidert Gwand. Trachtenjenker, Werderhosen, Kleideln, Reck mit gstickte Rosen, Joppen mit bequeme Taschen, warme Mantel und Gamaschen. Der Böck, der kann mit seine Fahn des und sell und sunst was nahn. Wenn irgendebbs zum Flicker is, a Triangel, a Loch, a Rieß, der Knopf schon halbert owwehängt, a Reißverschluss a wenig klemmt, schwarz und weiß und grau und bunt, hint und vorn und oben und unt. Alles richt der Böck dir gewiss, weil er a Schneidermoaster is. Fürs Dorf is gut, dass so an gibt, alle haben en braucht und gmickt. Bloß Max und Moritz wellen was finne, wie se en Schneider aufziehen kinne. Vor der kleinen Schneiderei rauscht der Bach an ihr vorbei. Drieber führt aus Holz a Bruck, dass ma ummikimmt und zruck. Max und Moritz stehen frech auf em Steg mit einer Seg. Des is wieder ihrer Weder, heimlich sageln s an die Breder. Dann haben's so, dass jeder hört, zum Schneidermoaster ummiblärt: Dei Frau a Goas und du der Böck, Schneider, Schneider, meck, meck, meck. Der Schneider is a ruhiger Mo, den net so schnell was aufregen kann. Aber was er draußen hört, stinkt em, weil sich des net gheert. Wart's noch, er springt auf und rennt mit em Stecker in der Händ aussi, will die zwo derschrecker, denen noch allerweil der Blecker.